Tei BJP IPFT ni sorkar tini Tiprasa rok tini pahar oncholo tongnani. BJP chini ADC ni je mul power je somoi pai thangmani aboni pore BJP rok tamo khaikha nirbachon khailiya, thanai 6 masa nirbachon khailiya, ADC nirbachon. Nirbachon khaiyawi Rajyapal ni yago hostantor khainai GK Reang no tubunai 6 mas caretaker sorkar chalokha. Sei sorkar chalok phuru tamo khaikha. Emon jaga tongo, Koiromura High School, kunu repairing khaijakya, a school ni mungwi 7 lakh taka bill tisai jai paikha. Ni Pathaliaghat hai jaga o kaisa 1 kilometer lama, 14 lokho taka ni lama, a caretaker time o aro kunu ekta it kaisa ba jaga o bokjakya, 14 lokho rang tisai jai paikha. A unnoyon samni rang, a unnoyon Tiprasani rang. Nwng tini rajya sarkar sei rang tini tamo borok BJP rokni sahos kwrwi, boni bagwi borok tini village council nirbachon khairagya, village council nirbachon khaikha hwnkhe Tiprasa area o sei block implementing khainai, borok unnoyon wngnai, abono kirijagwi tini borok village council nirbachon khairagya. Unnoyon bai rajnitik onek phero, tini Tiprasani bagwi nwng kok sanani bagwi, sei Jishnu Kota Rampada Jamatia song hai borokno chwng tini moni minister swnamwi rwmani, aboni chwng tini pap rujui ma tongo. Chwng norokno boni bagwi da, a jaga o nwng BJP bo Tiprasa hwnwi nai, a jaga divide and rule khainani bagwi chwng norokno vote rwi pass khai rohor. Omo hai bloody and dirty politics ta thwngni. Tiprasa agina Tiprasa kwrwi kha tabuk. Onek khakhani kokrok. O 70 bosor chwng mankhe chini dophani borokno orai porai khlaikha. Ang Jamatia, ang Reang, ang Molsom ni jatigoto bidai chwng part part khlai tongkha. Dhormoni name, mozhabni name chwngno alada alada khlai tongkha, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi no chwng chini bubagrani rwphe ang uansugo je bubagra chini bagwi ni bo borok ya, bo phirista, phirista. Bhogoban bo chini bagwi mwtai wngwi nai, chini o dopha kwmano nai tongmano sisana bagwi nai, bachorna bagwi nai, narna bagwi nai, chini bagwi ni mwtai wng phaikha takhuk tei bukhuk song. Khakhani kokrok. O 70 bosor chwng mankhe chini dophani borokno orai porai khlaikha. Ang Jamatia, ang Reang, ang Molsom ni jatigoto bidai khlai chwng part part khlai tongkha. Dhormoni name, mozhabni name chwngno alada alada khlai tongkha, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi no chwng chini bubagrani rwphe ang uansugo je bubagra chini bagwi ni bo borok ya, bo phirista, phirista. Bhogoban bo chini bagwi mwtai wngwi nai, chini o dopha kwmano nai tongmano sisana bagwi nai, bachorna bagwi nai, narna bagwi.